Jin Yang es el mejor actor del mundo. No os preocupéis, no le pasa absolutamente nada. Es que ha aprendido a tirarse al suelo y a hacerse el muerto cuando lo quieren montar. Y no es un truco que le hayan enseñado, él mismo se dio cuenta de que si se tiraba no podían montarlo. Si él cree que no hay nadie mirando, se levanta, pero como vea que se acercan, vuelve a tirarse al suelo. Se revuelca en la tierra y pone la pata en alto para darle mayor realismo.